Saudasoens ba kamarada delegadu sira ne'ebé mak sei partisipa iha 5º Kongresu Nasionál Fretilin, ne'ebé sei realiza iha loron 8 to'o loron 10 fulan Setembru, tinan 2022. Ami militante Frente Revolusionária ba Timor-Leste Independente, konsiente ho ami-nia devér, ami-nia responsabilidade atu asegura Fretilin iha situasaun saida de'it. Fiar iha Fretilin nia misaun atu lori naroman mai povu Maubere, hanesan reprezenta iha fitun mutin iha bandeira Fretilin no bandeira RDTL. Haree katak misaun Fretilin nian só bele implementa ho governu ne'ebé Fretilin maka kaer. Haree mós katak hanesan partidu polítiku, ita-nia objetivu polítiku prinsipál maka manán povu nia konfiansa, manán eleisaun hodi kaer governu. Nota katak durante tinan 20, ho kamarada Lú-Olo, ho kamarada Mari Alkatiri nia lideransa, Fretilin kaer governu la to'o tinan 5. Fretilin kaer governu tinan 4 iha primeiru governu, no fulan 9 iha governu dahitu. Haree ba derrota sira ne'ebé Fretilin hetan durante tinan 20 iha kamarada Lú-Olo ho kamarada Mari Alkatiri nia liman. Haree ba eleisaun parlamentár ne'ebé atu mai iha tinan oin, ami la iha konfiansa katak lideransa kamarada Lú-Olo ho kamarada Mari Alkatiri nian bele lori Fretilin ba vitória, hodi forma governu ida Fretilin mak lidera. Nune'e ho haraik-an, ami hato'o ba kamarada kongresista ida, labele taka dalan ba kandidatura kamarada Jenerál Lere Anan Timur nian ne'ebé kongresu. Kamarada Jenerál Lere Anan Timur prenxe kritériu hotu-hotu iha Fretilin atu kompete ba lideransa partidu nian. Rua, vota tuir ami militante sira-nia aspirasaun hodi garante vitória ba Fretilin iha eleisaun sira tuirmai, inklui eleisaun parlamentár iha tinan 2023. Tanba delegadu sira reprezenta ami militante Fretilin. Tolu, tenke barani defende Fretilin nia interese, defende povu Maubere nia interese, defende lia-loos no hili dalan ne'ebé maka bele lori Fretilin ba vitória eleisaun tinan oin. Dala ida tan ami-nia saudasoens revolusionáriu ba delegadus, delegadas, kongresistas ne'ebé mak sei partisipa iha 5º Kongresu Nasionál Fretilin nian, ne'ebé mak sei realiza iha dia 8 to'o dia 10 Setembru 2022. Ami husu ba kamarada sira, katak kamarada delegadu, delegada sira, lori votante Fretilin nian rihun ba rihun iha Timor-Leste nia lian atu mai hakotu destinu nasaun nian ne'ebé mak iha ita-boot sira-nia liman ami fó konfiansa ba. Katak vota tuir ita-boot sira-nia konsiénsia, i vota tuir realidade ne'ebé mak militante Fretilin hein hela tinan 20. Labele vota iha presaun nia laran. Liuliu ba delegadu, delegada sira ne'ebé mak funsaun muda, servidór Estadu, labele hakru'uk ameasa ruma. Karik orienta ita-boot sira tenke vota ba kandidatu ida. Labele, tanba kamarada sira-nia funsaun muda delegadu, delegada, lori aspirasaun militante sira hotu nian, ne'ebé sira hein hela atu halo mudansa ba Fretilin, atu halo mudansa Fretilin, hodi lori prosperidade ba povu no nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e ami husu ba delegadu, delegada sira hotu, ami fiar iha ita-boot sira, destinu Fretilin nian iha hela ita-boot sira-nia liman, atu ita-boot sira hili no determina lideransa ida ne'ebé ke hakuak ema hotu, no lideransa ida ne'ebé mak la iha inimigu ho líder seluk, no la iha inimigu ho partidu seluk, tanba Fretilin mak inan ho aman ba demokrasia, konserteza Fretilin hadomi ema hotu iha rai doben Timor-Leste. Durante ne'e, iha diskusaun públiku liga ba iha estatutu Partidu Fretilin, no mós atu avansa pakote Lere Anan Timur. Karik iha kongresu ida agora ne'e, karik husi delegadu husi pakote ne'e karik ita mós sei aprezenta proposta atu halo revizaun ba estatutu. Mais ou menus oinsá polítika, forsa polítika husi ita-nia delegadu nian atu ba oin? Kualkér kongresu ne'ebé ita realiza, automatikamente tenke iha revizaun ba estatutu. Liga ho Jenerál Lere Anan Timur, nia defende Fretilin iha luta nia laran, ita hotu hatene, la duvida, mate bandeira ruma. No iha istória hatudu katak iha 1981, Jenerál Lere Anan Timur eleitu nu'udar membru CCF iha 1981, ne'ebé mak até à data la iha kongresu ruma atu hasai nia husi Fretilin. Tanba ida-ne'e, Jenerál Lere preenxe kritérius hotu atu avansa ba kandidatura prezidente da Fretilin 2022, 2027. Tanba ida-ne'e, ami apoiante husi Jenerál Lere Anan Timur, hanesan ohin ami deklara, buat hotu desizaun husi delegadu, delegada, atu lori buat foun ba Fretilin, com certeza Jenerál Lere Anan Timur hanesan modelu lideransa ida ke nia iha objetivu ida ne'ebé luan atu halo Fretilin buras liután iha ita-nia rai. Karik iha kongresu aban, desizaun dehan foti, iha kongresu sira foti katak Jenerál Lere sei la avansa iha kongresu ne'e, saida mak ita-boot sira sei halo no saida mak ita-boot sira sei ezije? Primeiru, apoiante sira iha konfiansa boot katak Jenerál Lere preenxe duni kritériu i ami fiar katak delegadu, delegada sira, sira sei haree estatutu, sei halo revizaun atu Jenerál Lere tenke ser avansa ho ninia misaun ne'ebé ke nia rai hela, nia atu lori atu hadi'a Fretilin ba futuru. I automatikamente militante no simpatizante Fretilin iha Timor-Leste tomak hein hela lideransa Jenerál Lere Anan Timur. Ita fiar iha forsa polítika duni. Karik oinsá mós ita-nia preferénsia hodi apoiu Jenerál Lere ba iha kandidatura? Primeiru ita hotu akompaña katak kandidatu Lere Anan nian la nakukun ona, nakloke tiha ona, públiku hotu akompaña. Com certeza ami iha konfiansa katak hotu-hotu tau konsentrasaun, i ita la espera, ita lakohi tan atu mosu pakote mamuk iha kada kongresu Fretilin. No ita lakohi pakote ida kontra pakote mamuk. Ne'e ita-nia viziñu sira hamnasa ita. Entaun Fretilin nu'udar inan-aman ba demokrasia, demokrasia tenke kompete entre pakote ho pakote. Ita labele dada fali pasadu nian, ita uza pakote mamuk, ita sente kompetisaun ne'e la saudavel. Tanba ne'e ami ezije delegadu, delegada sira atu kongresu Fretilin ne'e, ida-ne'e ita tenke festeja, festeja nu'udar festa família ida ne'ebé ke saudavel i izenta. Ya, ida tan, karik iha aban kongresu ne'e mosu buat ida mani polítika sosa votus iha kongresu ne'e. Tanba ita hatene katak buat ne'e agora daudaun dehan espalla ona. Ne'e medida saida mak ita-boot sira sei halo para hodi mani polítika ne'e labele akontese iha kongresu ne'e? Ami, kona-ba ida-ne'e, ami labele halo komentáriu, ne'e sei servisu órgaun KMPO nian, partidu nian mak halo nia kanál ida-ne'e. Ne'ebé, ami fiar katak kongresu ida-ne'e sei lori rezultadu ida ne'ebé mak di'ak para atu bele lori Fretilin ba hasoru eleisaun 2023, bele lori manán eleisaun. Ne'e militante nia hakarak i ami fiar katak ho mudansa ne'ebé maka iha Fretilin, bele lori Fretilin ba 2023. Obrigadu.